Awase abagendi b'ekipigipigi korwase ensemo ya gachuba babere bawesokya na gukwanira egati amakongu ayo baweteraze chinsemi cyo kuhirana magega obonchorere babo nabayigo ko bachingaki chinkongu okoborwa wechpara chingia okobora kwe gose okobora kwe chitaya chiapara nabayigo obo echiro okobora sensemi yo nabyo egati ali babere bagokwana nagoteba buna byabere bikubaretera omuchando omonene nabano niko baruro kuboria ochiase abarayikorwase chinsemi cyo kurigereria amakongwayo nakobaikiraniria eri okoba chinga kinyororo cyo kwerigeria engere yabo muri kito dipanasanya no roboti urwaso bwikirano Eye maseyemo goike sublocation ya Girango ewodi ya Gachuba imeye county ya Nyamira. Abaonchoria ba boda boda nigo bagenderete kwemurunganiria okuburwa kubulendi chinsemekyo asebano baburi abantu bonsi kubwaterana elyo kogenderera kuralia omorembe. Marieta Jared Muse na wamenyo Gachuba bagachuba anto bwa sort coming sinkenke muna chitaya chaito street race chabegetwe chindenjire cha saregete mugambya gatote bina cha chibeke gitara chibeka na chipara chaito chiri gweteke chinde cyabo abunto bwateme cyando yoko manya nga neye county osene national government mbabwene tebeka clear twamanya the way to go na ekaroto koboria nari tokoritika gada security in our ward as Gachuba mostly in Gachuba town ndobwateme cyando sana ya security unoyo menda kwana about the security lights ziko na shida toirane in terms of security ibago byachakira baba ebinge sana ebi abo bisaba ito batari ko nyara ko bishugulikira ntoma etinga nesenge yo komenya egeka twanaranire aurene umugambi aligererie ntekyo ato elichibu ando bujita je street right ekyo cyabere kigotobo ko ngwasenga kintambe egento kamenya nteme ne chinchoke twari gusabanga omashimi bari what promising a 1 week inkorosyo toroje ere 3 months yera magosa manne toroseri kitaye chimna gwa tabi na litokomanya no genderete gasi komenta nayo nigo bagikeria ebikora byobotumeki byebinyugwa bitancheiri ebibono byabere bigosiria magima yabange asabantu baboliwe wehatanana na birobyo obore bimboikire nyasore na marwa yatancheire aywa korira magima yabantu baito aywa ronda atebe abagambi tubwaterane na intwe abantu bonsi toba libo irimo tonyare ko yakeania elio anyare ko ba kungua ase sublocation yeito mugambi nation ngote batolenga no enderete gasibya nande tute tamarua ya kubogoli guna ya ko ni asire kabisa ikiagara ntote tukomanya amarua arakene ase sublocation yeito ga tari korosu tatiga boni mbaro bakeigo bali bako ebisabisa go mugambi twari gosaba sigase yoga enderete amarua yasire kabisa nabasigari baito mubwaterane amaruta atokororo na nari gosaba nuri omenyire kana bakogenda egero mungare tu nali gasya ko bengia no mwana boda boda tugusaliwirieta nga na bana boda boda tokobogolia maru ka bakobogoli ntorgo je twamanyisa bakobogoli so tari twense tokobogolia abandu ntoro tokokole gasya ito tonyore je besi ito chinkera kintu asaliwu ngani tokobogolia maru neke ko garanta ntaje tageti kyagara ndo cha saliria abana baito ndoro cha gusuka suka nyore kende akonye family amarua yagerire abantu baito bangere gusira abandu bagukwa igona kitoko sabanga amarua yasire kabisa chibaramo ne chichiro boigo tichitigiri magega asebono baboliria barayi ko bainyora asamagenderero nako babolia abanyare guikirania chira cyabo buna barietenga ki ye campaign Gachube yaito ntwa bwate market nere bekrega ya takere koigorwa ne umugambi ite gabana ngaire tentu ebegete buya toka mutumira matuko akororanie binte bibinde byonsi nero ichiro ta ba akoba kuyeba ginko reporteria egetaseni kiao na mbeya mokia Ndizi TV korwa ase sublocation ya Girango egotoke wori ya Gachuba imeye county ya Nyamira elitalia ne ndipon asanya